Yalodina. Veisoqosoqo lotu vaKarisito, sega ni guce ena masu. Iko beka dua, iko masu tiko, vakavinavinakataka na Kalou na nona yalodina. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Me na lesu ga vei koya na vakavinavinaka. Ena yakavi ni siga edaidai. Vakacaucautaka sara na Kalou ena yakavi nikua. Ka iotioti ni ulutaga meda na cabora ena yakavi nikua. Masulaka na soqoni. Sa dua na gauna balavu keda qai tiko tale ena vanua oqo. Masulaka na vanua oqo, na buturara oqo. Masulaka na Kalou ni na anointaka na yakavi ni siga nikua. Vakavinavinakataka na vosa ni Kalou, na veivakavulici ena vakayacori ena yakavi nikua. Nodratou bula na Livai, nodratou bula na system, na tukuni yalo. Vakarautaka na mata ni yalomu ena yakavi ni siga edaidai. Keda tiko qo na leaders, na vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nikua. Vakarautaka dua na tiki ni gauna meda lesu tale mai kina na vanua oqo, tekivu tale kina na regional training ena veiMoniti. Dua na gauna balavu keda live tu ga mai, keda rogoca tu ga mai online. Qo keda sa veiraici na matanavotu. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Nona yalodina se bera vakadua ni se bau veisau. Vakavinavinakataka tale ga nomu bula ni ko tiko rawa ena yakavi nikua. Vakavinavinakataka, vakarautaka na mata ni yalomu. Mo na ciqoma na vosa ni Kalou ena rogo vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Vakacaucautaka sara na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Jiova neimami Kalou, keimami vakavinavinaka. Sega ni dua na vosa keimami rawa ni cavuta rawa, Turaga. Keimami vakavinavinakataka na nomuni yalodina. E rawa ni keimami raica matai keimami, Turaga, na siga edaidai. Kemuni lesia, Turaga na Kalou, na keimami tiko na vanua oqo. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, veimasu keimami mai cabora ena yakavi nikua. Vakavinavinakataki, Turaga, na bula ni veiliutaki. Lako curumi mai dua na gauna, Turaga na Kalou. Tolu na vula, Turaga na Kalou, kei na va na vula, Turaga na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni duri dei tiko na kaukauwa kei na boldness. Kemuni biuta na nona bula, Turaga. Nanumi tiko na bula ni soqosoqo lotu, Turaga. Cola tiko ga na kena itavi, Turaga, keimami vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, Turaga, ni se bera vakadua ni se bau veisau. Vinaka vakalevu na matanitu ko Viti, keimami vakavinavinakataka, Turaga. Matanitu lailai, Turaga, ia sega ni dua na kisi, Turaga, ni COVID-19, Turaga, ni mate na vanua oqo, keimami kila ni cakacaka ni qaqalo ka ni ligamuni. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Era masu, era vakabauta ni kemuni bula. Era sega ni vakararavi ki na iyau, Turaga. Sega, Turaga na Kalou, vakararavi ki na vuku vakatamata se na vuniwai. Keimami vakabauta ga ni kemuni na vakayaco ka. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na sokalou, Turaga, keimami vakarau lako curuma ena yakavi nikua. Dua na gauna balavu, Turaga, keimami sarasara tu ga mai online, keimami sa qai lesu tale mai na vanua oqo. Sa dina na nomuni vosa e vagauna na ka kece ga, Turaga. Kemuni vakatara na vei season keimami lako curuma, keimami vakavinavinaka, keimami tiko tale kina ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, le rua se le tolu e tiko vakalomavata, e cavuta na yacamuni, kemuni sa tiko na keimami maliwa. Turaga, ni kakua ni galu, ni qai vosa ki vei keimami. Ni qai vakatavulici keimami ena dina ni nomuni vosa. Ni qai vakaukauwataka na neimami vakabauta, Turaga, vakavukui keimami ena yakavi ni siga edaidai. Turaga, me kakua ni dua e lesu tale wale ena yakavi nikua. Cokonaki ena bula, Turaga, keimami na lesu tale katoa. Ni keimami sa vakamamautaki na nomuni vosa ena yakavi ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na aua vinaka oqo, keimami qai qarauna me vakalesui vei kemuni na lagiti, na rokovi, na vosa vinakataki, keimami masu ena vakanuinui ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vakacabocabo sara vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Vakacabocabo vakalevu vua na Kalou ena yakavi nikua. Haleluya. Lulu mada vei koya toka e yasamu ena yakavi ni siga edaidai. Taura tiko na gauna oqo meu veikidavaki raraba tiko vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Da marautaka ni sa vakatara na matanitu meda tiko tale kei RSMS. Lulu vei koya toka e yasamu, tukuna, iko dodonu mo marau yakavi ni siga edaidai. Baleta oqo vakatara na Kalou meda tiko tale ena yakavi ni siga vinaka nikua. Taumada na kidavaka tale na Yalo Tabu na sureti keda. Lave tale na ligada, kidavaka na Yalo Tabu, rua, tolu. Holy Spirit, We welcome you in Jesus' name. Vakadomobata na Kalou ena yakavi nikua. Taura tale tiko ga na gauna oqo mo veikidavaki tiko vei keda na login tiko mai ena Facebook ena yakavi nikua. Vei kemudou mai na vanua levu Amerika ena yakavi nikua, soqosoqo lotu da vakasosomitaka na nodra bula. O ira login tiko mai UK, soqosoqo lotu mai New Zealand, mai Australia, na South Pacific. Kemuni sini tiko rawa e RSMS ena yakavi nikua, kemuni sema tiko mai na mona livaliva, kemi taura na gauna oqo me kemi kidavaka na nomuni bula ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi nikua. Sega tale ga ni tiko rawa na nodrau bula na veiliutaki rau se bera tiko mai ena yakavi nikua. Da kidavaka tale ga na nodrau bula rau se gole beka tiko mai ena yakavi nikua ena dua na vakasausau levu ena yakavi ni siga daidai. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi nikua na tuvatuva ka meda tiko rawa ena yakavi ni siga daidai. Lululu vei koya toka e yasamu, tukuna, dodonu me soqo tiko nikua Suva, haleluya, kei Nasinu region. Haleluya. Leaders, keda tiko ena yakavi ni siga daidai. O keda set up taka na platform se bera ni qai lako mai o ira tale na kena vo. Haleluya. Kena ibalebale dodonu mo lako mai na yalo e mamarau. E sega ni dua na ka vou e caka i ke. Ka oqo sa caka oti ena yakavi ni siga daidai. Haleluya. Solia tale tu na matasere, dua mada ga na sere. Haleluya. Lako wavoki. Haleluya. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nikua. Sere. Oi, vakavinavinaka. Io. Raici koto na yasamu, raici koto na yasamu. Mai, vakavinavinaka. Oh, yeah. Io. Laveti koya. Sere. Komanda kaya. Haleluya. Vakasausau mada vua na Kalou ena yakavi nikua. Lulu vei koya toka e yasamu, qo na regional ga na gauna ya. Haleluya. Haleluya. Keda sa kila na ka keda mai cakava i ke, keda mai vakavinavinakataka na Kalou. Kakua ni vakavuvulagitaki iko. Haleluya, na buturara oqo. Haleluya, na yakavi ni siga nidai. Matasere, dua tale na sere. Haleluya, mai, toso, toso, didi. Ho, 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 didi. Vakavinavinakataka na Kalou. Mai, didi. Au na didi. Toso, didi. Mai, didi mada. Vakavinavinakataka na Kalou. Laveti koya. Raici koto na yasamu, meke. Meke. Meke vua na Kalou. Meke. Vakavinavinakataka na Kalou. Lade. Lade. Mai, mai. Lade. Didi tale mada, didi. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nikua. Didi vua na Kalou. Didi vei koya. Aleluya. Vakasausau sara vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Ni taura tale na nomu idabedabe ena yakavi nikua. Sureta tiko vei keda na imatai ni tukuni yalo vei keda. Radini Talatala Qase Luisa Vulaono, cavutu mai na koro Nasau, koro Lomaiviti. Nona itavi vakacakacaka, Executive Finance Manager, NCF HQ. Vakawati tiko vei Talatala Qase Cama Vulaono, walu tiko na isolisoli ka rau veiqaravi tiko ena Kinoya Zone ena yakavi nikua. Dua mada na noda vakasausau ni da kidavaka tiko na bula i Radini Talatala Qase ena yakavi nikua. Praise the Lord. Tukuna vaqo na vosa ni Vola Tabu, sega na mata na kunea, sega na daliga na rogoca, sega na vakasama, na vakanananutaka rawa na veika levu na cakava na Kalou vei dua e lomani koya. Emeni. Au vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo ni vua na Kalou levu na Yalo Tabu, na nona solia vei au na opportunity qo meu mai tu cake ke kai RSMS, meu mai tukuna na nona vinaka ki na noqu bula, ki na noqu matavuvale. Levu na ka sa cakava na Kalou levu qo ki na noqu bula, levu na experience au lakova mai, au raica ga na nona veituberi, au raica na nona veiliutaki, na nona veidusimaki loloma tu na Kalou levu qoka ki na noqu bula. Dina beka ni sa dodonu meu kau laivi na noqu bula, dina beka meu sa lai sikalutu tu ena nodra veitemaki na noqu friends. Ia au qai vakavinavinakataka na Kalou levu qo ni tu raviti au na veigauna taucoko, e vosa vei au, e tukuna vei au na ka meu cakava, e tukuna tale ga vei au na ka meu kakua ni cakava. Vakavinavinakataka tale ga na bula ni veiliutaki loma ni soqosoqo lotu qo, dina ni rau se bera ni tiko, bula ni qase levu, vata kei na bula nei Aunty Rai. Vinaka vakalevu na nomudrau trust-taka na noqu bula meu mai tu i ke. Dua na beka na ka au na mai challenge-taka kina na noda bula nikua. Na dua beka na ka au na mai cavuta nikua, se au na mai tukuna vei keda nikua, me challenge-taki na noda bula, na noda bula ni vakasaqara na Kalou qo, da qaravi koya vakayalo, kei na so na ka me keda cakava ena vukea na noda bula ni matavuvale. Emeni. Vakavinavinakataka vakalevu na Turaga, vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula noqu tubutubu, rau se bula ruarua na gauna qoka, vakavinavinakataka ni rau tiko, rau tokona tale tu ga na noqu bula ena vuku ni noqu tosotoso ena vakaotioti ni gauna vinaka oqo. Na vaka tale ga kina nodratou bula na veitamani mai vale, au vakavinavinakataka na nodratou bula, na nodratou dau tu raviti au, na nodratou dau vakaukauwataki au. Na so na gauna au sa mai malumalumu, so na gauna au sa dau viviritaki na tewelu. Au qai vakavinavinakataka ni Kalou e vagataka na nodratou bula na gone, na youth, na bula ni talatala qase. Au vakavinavinakataka tiko ni se veivakarautaki tiko ga na Kalou ki na neitou bula ena vakataotioti ni gauna vinaka oqo. Au na via tukuni yalotaka sara vakalailai na ka levu cakava na Kalou ena dua wale ga na gauna lekaleka. Mai cakava kina na Kalou e dua na veika veivakurabutaki ki na noqu bula. Dau tukuna vakalevu rau na veiliutaki, na bula ni mamakutu, na veigauna kece rau na tukuna tu. Dau kaya vakalevu Aunty Rai, au sa cata sara ga na tamata vucesa. Au vakavinavinakataka na Kalou na towards the end of 2019, qai cakava dua na ka na Kalou ki na noqu bula. Au taura tu dua na tutu na MPET division. Qai kauta laivi au na tutu ya. Baleta dua na ka au a vakacalakataka na noqu bula ni veiqaravi. Kauta laivi vei au, e kauta laivi tani sara ga vakadua vei au. Levu na opportunity ki na noqu bula. Ena yaga ki na noqu bula, ena yaga ki na noqu matavuvale. Dina ni levu na rogorogo, levu na ka e tukuni vei au. Au qai vakavinavinakataka na Kalou levu qoka ni na Kalou levu na Yalo Tabu, ni vosa tiko ga vei au, ni vakaukauwataki au, dusimaka tiko ga na noqu sala, tuberi au tiko ga, tukuna tiko ga koya vei au, meu toso ga i liu, meu vakaukauwa. Au qai vakavinavinaka ni sega niu lako i tuba. Dina ni mosi sara vei au na ka au a lako curuma, ia au qai vakavinavinakataka na Kalou oqo ni koya sara Kalou vinaka. Dina sara niu sega ni dau yalodina, dina sara niu sega ni dau vakaidinataka tu na noqu lakolako, au qai vakavinavinakataka na Kalou oqo ni koya e yalodina tu ga vei au na veigauna kece. Qai vakatara na Kalou na, baka sa oti voleka sara tu ga me caka na global conference. Qai vakatara na Kalou meu lako i valagi. Emeni. Ono na vula au tu mai kina i valagi. Dua na ka au lai sotava i kea. Au lai veivuke tu dua na veika, dua na taciqu. Au qai vakavinavinaka ni February, voleka tiko na February. Na yaloqu sa via kaya tiko meu extend-taka na noqu tu mai kea. Ia na domo ni Yalo Tabu, rau dau tukuna vakavica, rau dau tukuna vakalevu vei keda na veiliutaki. Na domo ni Yalo Tabu meda dau rogoca na veigauna kece. Lomaqu sara mai loma, na Kalou qai tukuna tiko vei au, lesu tale i Viti. Au kila, au yaco ga mai vakalailai lockdown o Viti, vua na COVID-19. Au qai vakavinavinakataka ni Kalou qai tukuna vei au, lesu tale i Viti, na ka sara ga iko cakava tiko i ke, o iko mo na lai cakava. Ia vei au, baleta niu taura tu dua na tutu levu, dua na tutu vakamanidia na MPET division. Na yaloqu vaka veibatu ga, sa dua na ka mo lesu tale i Viti, mo lai kerea, mo lai sasamaki i HQ. Emeni. Na domo ni Yalo Tabu sa tukuna tiko ga vei au, lesu tale i Viti iko mo lai kerea, mo iko lai samaka na HQ. Au qai talairawarawa. Vo e vica na siga au sa lesu mai Viti. Vo e vica tiko na siga meu, na yaloqu veibatu tiko ga. E dua na siga sa tukuna sara ga vei au, okay, next week sara ga, o yau sa na, mo na kerea, mo vaiba vei Aunty Rai, mo tukuna vei Aunty Rai, mo sa lai sasamaki tu e HQ, mo lai sasamaki. Na yaloqu sa desire-taka sara ga mo lai samaka na HQ. Au se bera raica mo lesu tale mai HQ na gauna ya. Na yaloqu sa kaya tiko ga, lako lai sasamaki. Na ka sara ga iko cakava tu qo kai ke, o iko mo lai cakava i kea. Emeni. Au lesu mai, levu na ka au vavinakataka vei au. Na bula ni savasava, na bula ni mamakutu, na bula ni yadra vakamataka lailai, lako ni batiniwai, lesu mai. Levu na ka au veisautaka. Ia qai na ka via vakurabuitaki ni se tuvatuva tiko ga, au sa receive-taka dua na call. Me vaka me nikua ga au receive-taka na call, na qiri ya, mataka me caka kina HQ meeting. Emeni. Na gauna au receive-taka kina, sa tukuni meu lako yani meu lai veivuke na tabana ni finance. Au sa vaqo, Turaga, au duatani tiko na lomaqu, au meu lai sasamaki HQ. Na noqu desire ga ya, me yacova tu mai qo, au sa sega ni taqea rawa tu na veika lelevu cakava tu na Kalou ki na noqu bula. Emeni. Au lako i HQ, na veigauna kece, au taviraka na benu. Turaga, o yau me mataka, me toso cake vakalailai na cakacaka ni noqu cakava qo. Me mataka, me veisau vakalailai na noqu cakava qo. Turaga, me mataka, o yau meu dustaka na vata qo. Emeni. Ni au qai vakila vei au ni veigauna kece au cakava tiko na cakacaka qo, na Kalou qai solia tiko vei au na vuku, qai vakaraitaka tiko vei au na ka mo cakava. Emeni. Ni gauna au raica mada ga kina dua na duka lailai se dua na cava e lutu toka vakaca, na yaloqu sa lako i kea, ni vaka meu kaya ni Kalou tukuna tiko vei au mo cakava vakavinaka. Vica na siga na noqu cakava tiko, au sega ni kila, au a sega ni tukuna, au a sega ni kerea me renovate, me vavinaka, me renovatetaki na loma ni HQ office. Na gauna sa caka kina, au vakavinavinakataka kina na Kalou. Au via bolea tiko dua na bula nikua, ni gauna iko desire-taka kina me iko cakava dua na ka vinaka vua na Turaga, se sasamaki mada ga, se tataviraki, se mop mada ga, se cuva mada ga, o quata tiko na floor. Kila na Kalou qoka ena sega vakadua ni lako sivita na vakanananu ya. Ena muri iko tiko, na muria tiko na nomu vakasama. Ena solia vei iko na vuku, ena solia vei iko na vakanananu. Ena laveta cake na nomuni bula ni lomana tiko na Kalou. Oti ga vica na siga sa soli vei au dua na noqu tutu. Ena loma ni, sega tale ni qai soli vei au meu vakaukauwa meu sa lai sasamaki. Na Kalou qai biuti au va na finance division. Na veika kece, na gauna kece au lako curuma tiko kina na ka qo, au raica tiko ga na Kalou vakavinavinakataka, au sarava tiko na cakacaka mana ni liga ni Kalou qoka ni gauna iko vinakata, na gauna iko lomana kina na Kalou. Rua na macawa sa oti, vica na macawa sa oti, bose, caka tiko na bose, dua na bose au tiko kina. Me qai rau tukuna tiko na veiliutaki. Na gauna iko cakava tiko na nomu cakacaka, kua ni raici iko tiko ni ko na benefit kina. Raica tiko ni ko na benefit kina na Kalou se na nona cakacaka. Emeni. Na veigauna kece ya me yacova mai qoka.